Wel, prynhawn da, a chroeso chi yma ar gyfer cyfarfod yma. If you don't understand Welsh, there is facility for translation. If you haven't had one of the little headphones or earphones, then if you go to the corner over there, then hopefully you'll be able to receive one and follow on from everything. But we welcome you here. Da ni'n croesawu pob un ohonoch chi yma. Croeso i chi o bob rhan o'r wlad i ddweud y gwir. Mae'n braf gweld cynulleidfa weddus wedi dod yn hyd ar gyfer achlysur arbennig yn hanes ni. Da ni'n rhoi croeso arbennig hefyd i'r rhai sy'n ymuno ar y we, yn gobeithio byddwch chi'n gallu rhannu'n yn llawenydd arfendus y prynhawn yma. Croeso arbennig i chi sydd wedi dod o Faleth Bro Aled. Falle bod hwn, dwi'n ymwybodol fod yna sawl un fydde'n dymuno bod efo ni. Mae yna aelodau sydd ddim yn gallu bod efo ni. Rhai oherwydd afiechyd a da ni'n siŵr bod chi yn llawenhau efo ni. Mae yna sawl ymddiheuriad wedi dod hefyd i Eryl a Magwen yn arbennig efo Magwen yn dioddef afiechyd ar hyn o bryd. A dwi'n siŵr bod lled y byd. Yn ei ras, mae wedi yn harwain ni fel eglwys i alw Rhodri, a Rhodri wedi credu mae dyma di galwad Duw arno fo ar hyn o bryd. Yn braint ni felly di neilltuo Rhodri i'n harwain ni fel eglwys Efengylaidd yma ym Mangor. Un fydd yn arwain trwy wasanaethu, a hynny nid er gogoniant iddo fo'i hunan, ond er gogoniant i'r arglwydd Iesu. Felly gadewch i ni ddechrau mewn gweddi efo'n gilydd cyn canu mawl i'n harglwydd. Arglwydd ein ior ni, mor ardderchog yw dy enw drwy'r holl ddaear. Mae'r nefoedd yn datgan ogoniant, a'r ffurfafen yn mynegu gwaith dy ddwylo. Ond mae dy ogoniant i'w weld yn fwyaf clir yn dy fab, yr arglwydd Iesu o'r gair. Felly dwi'n mynd i ddarllen o lyfr a bu ei geiriwr a Timon, Menas a Nicolai. Jeremia, penod 38. Da ni'n mynd i ddarllen am y paragraff yma. Pasur, Jic, wrth yr holl bobl, milwyr, sydd yn y ddinas hon, a phawb o'r bobl, trwy lefaru fel hyn wrthynt. Nid yw'r dyn yn meddwl am les y bobl hyn, ond am ei niwed. Atebodd y brenin Zedecia, eich dwylo chi. Clywodd Ebed Melech yr Ethiopiad, einich ymlastu'r brenin, ei bod wedi rhoi Jeremia yn y pedew. Roedd y brenin yn eistedd am Horth Benjamin, ac aeth Ebed Melech allan o'r plasty at y brenin a dweud, Farglwydd brenin, gwnaeth y gwir hyn ddrwg am hob peth a wnaethant i'r proffwy Jeremia, trwy ei fwrw i'r pydew. Bydd farw yn y lle gan y newyn, am nad oes bara mwyach yn y ddinas. Yna, gorchmynodd y brenin i Ebed Melech yr Ethiopiad. Cymer gyda thi 3 o wir, a chodi'r proffwy Jeremia o'r pydew cyn iddo farw. Cymerodd Ebed Melech y gwir ac aeth i'r ystafell wisgo yn y plasty a chymryd oddi yno hen garpiau a hen fratiau a'i gollwng i lawr wrth raffau at Jeremia yn y pedew. A dywedodd Ebed Melech yr Ethiopiad wrth Jeremia, gosod yr hen garpiau a'r bratiau dan y gyseiliau o dan y raffau. Gwnaeth Jeremia felly, a thynasant Jeremia i fyny wrth yr haffau, a'i godi o'r pydew. Wedi hyn, arhosodd Jeremia yng nghyntedd y gwylwyr. Dyma air Duw. Ydy un o'r prif achosion. Iod engilydd, cydwyddion.
Arglwydd wrth i ni nesau nawr o dyflandu ac wrth i ni blygu ac ymgrymu o flan yr un sydd wedi'n creu ni, wedi'n cynnal ni, Dyw sydd wedi'n galw ni trwy i ras a'i drigaredd, Dyw sydd wedi trefnu ffordd ar ein cyfer ni yn ei fab, ein harglwydd ni a'n gwaredwr ni Iesu Grist. I ni'n dod arglwydd i dy fawrhau di, i ni'n dod i dy ddyrchafu di, ac i ni'n dod arglwydd i sancteiddio enw yr arglwydd Iesu Grist yn ein calwn bobl di. Dy bobl yma yn ffynon, dy bobl yn nghylch Bro-Aled, dy bobl ar hyd a lled yn gwlad ni, bobl yn ei arglwydd wyt ti di galw i ddiogelu nag oedd na ddim un cenhedlaeth lle na fydde na ddim tystiolaeth i dy enw di. Ac ni'n diolch arglwydd am y fraint o gael bod gyda'n gilydd, ond arglwydd am y fraint o gael bod gyda'n gilydd gan sylweddoli bod ti trwy dy ysbryd glan yn preswylio, yn aros lle mae dy bobl di. Ac felly yng nghanol y cwrdd yma. Tra bod ni ynglyn â'r gwaith o osod rhodri ar yng ngofal yr eglwys yma, arglwydd i ni moyn colli golwg chwaith ar ein dyhead ni arglwydd da. Y byddi di yn sefyll, byddi di yn sefyll gyda fe, byddi di yn sefyll gyda dy bobl di yma, ac arglwydd y bydd y bresenoldeb di mor amlwg ym mywyd y bobl, ac yn yr eglwys yma y bydd bobl yn holi. Wel nawr, pwy fath o bobl yw'r rhain? Arglwydd da i ni'n mawrhau dy enw di yn dy drigaredd, wyt ti'n dal i alw pobl? Wyt ti'n dal i adeiladu dy eglwys? Arglwydd, mae gen ti fwriadau daionus, mae gen ti fwriadau trigarwg tuag at yn cenedlaeth ni eto. Ac i ni'n gweddio arglwydd ein Dyw, byddwn ni yn yr oedfa yma, yn ail ddarganfod yn ein calon ac yn ein henaid yr hyder yna yn y bwriadau grasol hyn. Arglwydd pa mae diafol yn dod ac eisiau tanseilio yr hyder yna, ac eisiau ni gwestiynwyr un ddoi, heddiw ac yn dragywydd. Ac arglwydd i ni ynglyn â gwaith yr Efengil, arglwydd o dan adain, yr un sydd a'i fwriadau yn aros yr un, yn fwriadau o drigareth, yn fwriadau iachawdwriaeth, yr un hwnnw sydd am ddiogelu, y bydd yr arglwydd Iesu Grist eto yn ein cenedlaeth ni yn gweld o lafu'r i enaid ac yn cael ei ddiwallu. Yn yr oedfa yma, ni'n gweddio arglwydd y byddi di mewn ffordd arbennig yn ymwneud â nhw. Ni'n gwybod arglwydd bod, yna lot o bethau ynglyn â'r oedfa, ond arglwydd i ni moyn i ti i sefyll reit wrth i ymyl nhw, ac wrth i rhodri wneud i stiolaeth i ogoniant yr Efengil yn y dre yma. Ni'n gweddio arglwydd da, y byddi di wrth ymyl y gosa un. Felly arglwydd i ni'n gofyn i ti hefyd i fendithio dy air wrth i'r hyn i agor y gair yna. I ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni trwy dy air yn clywed rhywbeth o eiriau Iesu Grist i hunan, yn siarad mewn i'n bywyd ni ac yn siarad mewn i angen yn dydd ni. Arglwydd, wneud i warchod dros y cwrdd, wneud i ddiogelu bod y clod, y mawl, y parch, y bri byth i enw yn harglwydd ni. Amen. Amen. Diolch yn fawr iawn, Meirion. Gadewch i ni ganu efo yn gilydd yr emen nesaf. Pan fwy'n ofni colli ffydd Crist fe'n deil yn dyn. I bob Cristion, ond yna ynom ni, ef am deil.
mewn cynhadledd fanno fydd pob mae wedi dod o ryw. Ys chi fel eglwys, mor chwythig ydy'r profiad hwnnw i ni. Y tro gyntaf i mi gyfarfod Rhodri oedd mewn roedd hi'n amlwg bryd hynny fod yna rhywbeth arbennig am y bachgen ifanc yma o Gapel Curig, a bod Duw ar waith yn ei fywyd o. Ond ychydig iawn a feddyles i bryd hynny byddai'n dod yn weinidog arna ni yn eglwysi Bro Aled ac y byddwn ni'n cael y fraint o gael cydweithio hefo fo. Ar y pryd, a'r parch Miriam Morris wedi bod yn weinidog arna ni mawr ar y gorwel, mi erbyn hyn wedi colli 2 o rhai fi'n darlithio yn gyson, sef yr athro Euros Wyn Jones a hefyd efo'r myfyrwyr dros y cyfnod yma. Swyddau gweinidog yn ganoloadwy iawn, yn naill yng nghefnir eglwys arall at ein gofalaeth gyd-enwadol ni ym Mro Aled. Mae rhai o'r capeli wedi uno, a rhai wedi cael erbyn hyn, ond mae'n dal 9 o eglwysi presbyteraidd ac 1 eglwys annibynnol, sef eglwys Hiraethog, sy'n cydaddoli hefo'r presbyteriaid yn Llansannan. Dos ryfeddwch bod chi wedi denu lwyddo Rhodri at chi fama. Ond i fod yn deg hefo'r presbyteriaid, oherwydd maint yr ofalaeth a'r gwaith oedd yn mynd ymlaen, fe gawson ni gefnogaeth ariannol mwyn medru penodol. Erbyn hynny, roedd Meirion wedi mynd i borfa frasach i lawr yng Nghaerdydd a'r parch yn Eirin Owen wedi dod yn weinidog arna ni yn yr ofalaeth. A cholled Capel Nant y Benglog, Capel Curig, ddaeth yn ennill i ni yn egraniad doeth a didwyll yno wedi ennill i lle y mywyd Rhodri, ac ym mis Mai 2013 priodwyd y 2 gan ymgartrefi yn Llansannan. Ac yna fe ddaeth Llio a Lleici i loni bywydau nhw fel teulu, a Nina hefyd yn y Fro. Ac mae cyfraniad nhw fel teulu wedi bod yn helaeth iawn. Mae Gwenno cyfrannu cymaint drwy dawn gerddorol sef mor dda, ac yn 7 mlynedd ym Mhrifysgol Aberystwyth yn astudio hanes, parhau naeth ei awydd o i astudio ac i ddysgu mwy. Ac wedi'r cyfnod yn profi alwad hefo Dawn Cymru, ac yna yn cyflawni'r ddyled swyddau fel cynorthwydd gweiniddigaethol ym Mro Aled, fe benderfynodd fynd i astudio eto i Lundain yr aeth o tro yma i Goleg Oak Hill i astudio tuag at gael gradd meistr mewn diwinyddiaeth. A phan ddaeth dymuniad Rhodri i fod yn ymgeisydd am y weinidogaeth i'r amlwg, roedd aelodau Hiraethog yn unfrydol i barn o'i addasrwydd a'i gymhwyster i'r gwaith, ac fel eglwys yn hynod o falch o gael cyflwyno ei enw fel ymgeisydd i gyfundeb annibynwyr Gorllewin, Dinbych a Flint. The rest is history, fel maen nhw'n dweud. Ac yn 2016, fe ddaeth weinidog arna ni, ond roedd o wedi hen ennill ei le yn ymplith cyn hynny. Mae di arwain y gwaith plant a'i ieuenctid yn llawn egni. Mae fyfyrdodau yn Llais Bro Aled wedi bod yn anogaeth i ni. Mae'r amrywiol gyfarfodydd canol yr wythnos wedi'n galluogi i elwa o'i gwmnïaeth difyr a'i arweiniad deallus a diymhongar. Mae di bod yn weithgar a chydwybodol, yn amyneddgar a charedig, yn ofalus ohona ni mewn tristwch ac mewn llawenydd, yn barod i farn ond hefyd yn barod i wrando. Mae o'n pregethu'r gair yn rymus, mae ei weddiau yn daer a chyson, mae o'n ffyddlon i'r arbennig. Mi gydiodd Rhodri yn y sialens ac ei addysgu hun mewn dim amser i wneud mwy o ddefnydd o dechnoleg mwyn gallu rhannu'r efengyl. Mi fyw barodrwydd i ymateb i'r her ein cadw hefo'n gilydd a'n galluogi barhau i fedru cydaddoli mor wahanol y bu hynny. Geisio pob cyfle i ddod i nabod yn bersonol ac i brofi o'i ddoniau ac o'i weinidogaeth gyfoethog. Mae wedi bod yn bleser ac yn fraint cael cydweithio ogo, a da ni'n sicr yn mynd i weld colli Rhodri a Gwenno a'r genod hefyd. Ond mae gennym ni fel gofalaeth gymaint o le i ddiolch ac i ganmol Duw am iddiw i weinidigeithi mewn cyfnod lle mae'r angen cymaint os nad mwy nag erioed efo'r holl helyntion a'r problemau sydd yn y byd. Ond os mae yma, mae Rhodri i fod rwan, da ni'n trystio bydd gan Dduw rhywun arall ar ein cyfer ni, o bosib y bydd rhaid i ni fod yn amyneddgar fel y ydych chi wedi bod yma hefyd dros y blynyddoedd dwytha yma. Dwi'n siŵr y byddwch chi'n ofalus o Rhodri a'r teulu, y byddwch chi'n ei gefnogi fo'n y gwaith ac y byddwch chi'n parhau i weddio drosto. Gobeithio gnewch chi ryddhau o ar dro i ddod ato ni bregethu i Fro Aled, fel ac rydyn ni'n gwerthfawrogi gwasanaeth sawl un arall ohonoch chi sydd yma heddiw. Mi fyddwn ni'n parhau i weddio dros y tŷ Rhodri a throsoch hithau fel eglwys yma ym Mangor.
Da ni eisiau yn edrych ymlaen i glywed beth fydd Duw yn ei wneud yn eich plith chi a sut fydd o'n gweithio trwy chi fel eglwys. Plis cofiwch amdano ninne fel gofalaeth yn eich gweddiau wrth i ni fynd i'r afael a'r camau nesaf ar y daith. Yn dyhead ni gyd, dwi'n siŵr, ydy gweld ewyllus Duw yn cael ei chyflawni a bod ne fwy a mwy o bobl Rhodri, Gweno, Llio a Lleici ac arnoch chithau fel eglwys yma yn y bennod newydd gyffroes yma yn eich hanes. Diolch yn fawr. Yn bydd o'n eich dal chi yn dyn ac yn charwain chi ymlaen i'r dyfodol. Ond wrth gwrs, nid penderfyniad hawdd oedd i Rhodri ddod yma, nid penderfyniad hawdd oedd i ni fel eglwys i ddod i'r fan lle oedden ni'n gallu galw Rhodri, felly daweirin ymlaen i roi hanes, rhywfaint o hanes yn taith ni i'r pwynt yma. Mi gisiau grynhoi hanes rhyw bedair mlynedd yn gryno iawn. Wel, i'r rhain chi sydd yn dilynwyr pêl-droed, fel Rhodri ac fel Mina, fe wyddoch chi efallai bod 10 mlynedd i'r diwrnod ers i Sir Alex Ferguson roed gorau iddi fel rheolwr tîm bwysig yn hanes yn derbyniodd David Job. Naw, y fod o'n bwriadu ymddeol ddiwedd Awst 2021 yn y parchedig Mark Thomas o Eglwys Boris Park yn Wrexham pan ddoth ata ni fel eglwys ar ddechrau 2020 oedd i peidiwch a rhithro y broses. Ac dwi'n meddwl i ni oliad dal at hynny. Wel, wrth gwrs, be di mantes amser a hefyd pwysa amser ydy bod o wedi hefyd. Felly, mae wedi bod yn gyfnod maith, ond hefyd yn gyfnod lle da ni wedi gweld fel eglwys yr arglwydd yn dda, wedi gweld cyfleon i wahanol rai fod yn dod ac yn arwain neu'n cymryd rhan ag ati. Ond beth am yr ymwneud hefo Rhodri? Wel, wrth baratoi a chytuno ar broses o alw gweinidog, mi oedd hi'n amlwg iawn o'r cychwyn cyntaf bod Rhodri yn enw y fydda'r aelodau am i ni i ystyried. Felly, yn ôl yn mis Medi 2020, fe yrwyd neges at Rhodri yn gofyn a fydda fo'n agored i ystyried galwad i ddod ato ni. Wel, digon i'w deud na clir i ni nad oeddach chdi ar y pryd hynny yn teimlo ar 2020 i ddechrau 2022 rwan. Erbyn hynny, roedd Dafydd wedi ymddeol a dim olynydd amlwg ar yn reidar ni. Doedd yna hefyd ddim ymateb wedi bod i hysbyseb oedd wedi'i roed allan ar ddiwedd 2021 chwaith ar y gweddi. Wel, wrth ni drio bod yn llenwi silia ac yn llenwi ac yn meddwl amdan ffedd o gynnal yr eglwys yn ystod y cyfnod yna. Yn ystod Gwanwyn llynedd 2022, wnaethon ni ddechrau dilyn cwrs ar-lein o'r enw Passion for Life Cymru. Oedden ni'n dilyn hwnnw am ta mis ar nos Sul. Cwrs efengylu ydy hwn, ac mi oedd un o'r sesiynau dan arweiniad Rhodri. Dwi wedi edrych yn ôl dros y sesiwn bora yma, a'r beth cyntaf mae Rhodri yn dweud ydy nad ydy o'n dda hefo DIY. So, da ni'n gwybod yn sicr diw'n mynd i ddata ni i helpu ni fo trafferthio'n dybryd yn adeilad ni. Ond beth bynnag, mi oedd hi'n amlwg iawn yn ystod yr dyddiau a'r wythnos neu ddwy ers y sesiwn hynny bod yr neges gan Rhodri wedi cyffwr sawl un o'r aelodau. Beth yn haro i eto wrth edrych yn ôl dros y sesiwn ydy un o'r adnodau allweddol ydy yr adnod mae Iesu'n ei dweud yn Mathew 9, neu adnodau 37 a 38, mae'n ddwy adnod, mae'r cynheuaf yn cynheuaf. Mae'n wedyn yn dilyn ymateb cadarnhaol dros sgwrs a dros e-byst gan sawl aelod. Ac wedyn, wrth i ni drafod o ymhlith yn gilydd a wedyn pleidleisio, mi oedd yr aelodau i gyd
yn unfryd yr hoffwn nhw i ni fynd yn ôl ac a sgwrs efo'r Rhodri jyst i weld os oedd pethau wedi newid ers y 2022. Felly dyma godi ffôn ar Rhodri a gofyn a fydda fo'n barod i gael sgwrs anffurfiol. Ac be wnaethon ni oedd mynd am dro o gwmpas capel Curig mis Gorffennaf, so mi oedd hi'n sych ac oedd hi'n braf. A dwi jyst am rannu yn gryno iawn rhai argraffiadau, achos doeddwn ni'n nabod Rhodri cyn hynny, oeddwn ni wedi clywed Rhodri yn pregethu, ac o'n i wedi cnesu at yr hyn oedd gan Rhodri i'w rannu, ond doeddwn ni ddim yn ei adnabod o yn bersonol. Ac yn y 4 peth yn sefyll allan i mi. Yn gyntaf, i'w awydd o i rannu gwaith Duw yn ei fywyd. Oedd o'n hyfryd clywed am ei droedigaeth o, pryfed a sicrwydd ond hefyd i alwad o i weinidogaethu. Yn sydyn iawn o'n i'n teimlo bod fi'n ei adnabod o. Ac oedd o'n hyfryd jyst mynd am dro ac a sgwrs a clywed o'n sôn yn fyrlymus iawn am yr hyn o Duw wedi wneud yn ei fywyd o. Fe oedd yma hefyd diddordeb yn aina ac yn sefyllfa ni fel eglwys. O'n i'n gweld o'n berson hawdd iawn rhannu hefo fo. Oedd hi'n amlwg hefyd bod gan fod gysyrn mawr a gofal dros Fro Aled. Doedd o ddim yn achos, so plis rhowch alwad i fi, dwi isio dianc. Oedd rhywun yn gwybod bod o yn gartrefol a bod gan fod faich drost yr ardal a drost i weloda yn Mro Aled. A wedyn yn ola, doedd gan fod yr un cwestiwn ymarferol. A dyma ddudodd Rhodri i'w ddyfynu yn fras. Os ydy'r hanfodion yn iawn, dwi'n dawel i adael i'r arglwydd ofalu am y gweddill. Oedd Rhodri'n gwybod am yn fras yn wedi sôn am sefyllfa yn adeilad ni, ond dyna'r un cwestiwn ymarferol megis faint o silia i ffwrdd na telera na dim byd felly. Os ydy'r hanfodion yn iawn, dwi'n dawel i adael i'r arglwydd ofalu am y gweddill. Felly mi adawon i bethau yn mis Gorffennaf diwetha. Ddim yn siŵr iawn sut y fydda Rhodri yn ymateb, ond gan wybod y fydda ni'n gweddio am y sefyllfa ac y fydda fo yn mynd adra ac yn siarad efo Gweno ac mi fydda nhw yn gweddio am y sefyllfa. Wedyn, ar ôl yr gwyliau ha, mi wnaethon ni ail afal ymhethau ac deall bod Rhodri a Gweno am i ni drafod y peth yn fwy ffurfiol, ac wedyn dros fisoedd ola llynedd, mi oedd o'n hyfryd gweld pethau yn datblygu yn naturiol o weddi ac o ymwneud rhyngom ni. A beth sy'n braf o fod wedi gweld hefyd yn ymplith ni fel aelodau Capel y Ffynnon y Mangor ydy'r jyst yr ymdeimlad tawel yma a bodlon bod ni'n ymddiried y sefyllfa i'r arglwydd. Pryd neu fydda nhw wedi dweud na neu ie, oedden ni'n teimlo bod ni'n gallu cyflwyno y mater i'r arglwydd. Ac be da ni wedi brofi fel eglwys ydy unfrydedd hefyd ar hyd y ffordd. Felly oedd o'n bleser mawr cael estyn galwad yn ffurfiol i'r Rhodri yn mis Rhagfyr. Ac yn ystod y cyfnod hynny deall y fydda'n bosib i ni bartneru hefo Coleg Union ym Mhen y Bont. Felly, da ni'n ddiolchgar iawn bod yr arglwydd wedi'n cynnal ni yn ystod bron i bedair mlynedd ac yn diolch y bod ni wedi gallu gweld pethau da yn digwydd ar weitha Covid ac ar weitha helyntion yn adeilad ni. Ymhen bythefnos fydda ni yn bedyddio un o'r oedolion ifanc ddoth i ffydd yn ystod y cyfnod hwnnw, a da ni'n edrych ymlaen yn eiddgar iawn at eich cael chi fel teulu, atan ni felly jyst i gloi yn sylwadau i bydded i bendith yr arglwydd arnoch fel teulu mewn ffrwydd. Diolch yn fawr. Wel, dwi'n teimlo dos gynnu ryw lawer o gyfrinacha bellach. Dych chi'n gwybod yn hanes i? Dych chi'n gwybod be fi eisiau gwneud dros y blynyddoedd dwytha ac yn ôl ymhell. A mae'n teimlo fel bod yna lot wedi dweud dyma pryd nes i gyfarfod Rhodri gyntaf.
Mae gen i un o heina i chi nes ymlaen hefyd, ond cyn i mi fynd dim pellach, gai ddiolch fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddiw. Dwi'n gwybod bod yna nifer yna chi wedi teithio yn go bell. Defnyddio'r adeilad yma yn Ebenezer i'r gweinidog ac i'r swyddogion. Digwydd bod, oedd mam wedi cael ei dysgu, mae'n debyg, yn yr ysgol St Paul's fel oedd i cynt. Felly, rhyfedd bod fi mor agos at y fan hon meddwl, yr atgof cyntaf. Sgan i'n gwybod pa'n di'r atgof cyntaf bach yn chwarae hefo morgrig fama ar ffordd ffarar. Bod gen i lot o atgofion o'r ffaith bod y Duw byw rwan i'r cyfnod yma. Grist yn bugeilio praidd Duw. Mae wedi bod yn gefn enfawr Mr Trevor Roberts. Ac felly dyma fi chydig bach o hanesion. A dyma Trevor yn dweud yn ei ffordd bwyllog arferol. Yndi, oes, mae yna lot o bethau di newid. Ond rwan, da ni'n cael yn galw i wneud gwaith Duw, da. Ac, wel, i ddechrau ni chydig bach yn siomedig, achos o'n i'n mynd i gael mwy o storis gyda fo. Ond wrth fynd adra, nath y sylwad yna aros efo fi. Allwn ni fwynhau hanes, allwn ni ddiolch i Dduw am be mae di wneud yn y gorffennol, ond da ni'n cael yn galw fel Cristnogion i o materia unigryw yr ydyn ni'n ei wynebu rwan. Ac felly dwi'n teimlo ar hyn y bryd. Mae o'n eitha brawychus cael eich galw i fod yn weinidog. Ac yn aml, mi byddai yn teimlo'n anigonol, ond mae'r gair yn atgoffa ni na trwy ras, mae unrhyw un yn gallu mynd at y gwaith hwnnw. Y gras yn Iesu Grist sydd wedi fachub i, y gras wylio praidd Duw ac i gyflwyno y gair bywiol sydd yn y Beibl, bod na un sydd yn achub, nid yn y gorffennol, bod na un sydd yn achub heddiw yn Iesu Grist. A bod yr efengil yn negas bwerus wrth i'r ysbryd glân i dod â hi'n fyw i bobl anghennus yn yn cyfnod ni. Oedd Eirin yn sôn am bwysigrwydd gweddi, ac mae o'n gwbl gywir yn deud hynny. Pan ges i'r alwad gyntaf, o'n i ddim yn sicr o gwbl bod angen i mi symud. Ond mi nes i addo y baswn i'n gweddio. A mi fes i yn gweddio. A mae'n swnio beth rhyfedd i weinidog ddeud bod ni'n cydnabod pa mor bwysig. Colli i golwg ar beth sy'n bwysig a meddwl am be dwi'n neud nesaf. Be di'r cynlluniau, be di'r bregaeth nesaf, be fydd y strategaeth dros y misoedd nesaf. Ond mae'n darlleniad ni o Actau 6 yn deud gweinidogaeth y gair a gweddi ydy'r hyn y cafodd yr apostolion i neillio iddo fo. A mae'r un peth yn wir i ni. Waeth i ni heba pregethu y pregethau gora, ond i bai bod ni wedi bod yn ddygyn, yn dair, yn gweddio ar ei Dduw ymyrryd. Achos yn y pen draw, Duw sydd yn gwneud y gwaith. Duw sydd wedi ymyrryd yn y mywyd i, ac yn gymaint o'ch bywydach eitha hefyd. Trwy ysbryd glân yn galw ni i roed yn ffydd yn Iesu Grist, i brofi hyfrythwch y bywyd newydd, y gras, y cariad, a'r gymdeithas sydd yn gwneud ni yn deulu hefo'n gilydd. Ac felly wedi gweddio am gyfnod amser, fi a Gwennon dod i'r pwynt o ddeud bod ni am i'r arglwydd wneud yr hyn mae o'n i ddymuno ar yn cyfar ni'n glir. Cau drysa, agor drysa o ymddiried, dyma Eirin yn ffonio. Ac o'n i'n meddwl, wel, ar ôl gweddio am arweiniad, mae rwy'n yn teimlo, wel, dylswn ni i fyddhau, dylswn ni wrando ar yr arweiniad, a yn sgil hynny, da ni yma heddiw. Felly gai bledio arna chi fod yn gweddio hefyd. Fel mae Mair dweud, gweddio dros Browaled a'r cama nesaf iddyn nhw, gweddio dros Gapel y Ffynon y dyfodol, a bendith Duw ar yn gweinidogaeth ni yma. Achos be bynnag ydy'r cyfnod, be bynnag ydy'r heria, yr un ydy'n argyhoeddiad ni fel Cristnogion yn dweud. Un gwaredwr syna, un achubwr, ac fel y dydodd Pedr wrth yr arweinwyr i ddewig yn Actau 4:12. Ac nid oes iachawdwriaeth y neb arall ond Iesu Grist, o blegu yn rhaid i ni gael ein hachub drwyddo. Digwydd, a da ni cynpwysio ar farwolaeth Duw i'n gwasanaethu fel yn gweinidog. Caw ti'n addo am roi fod yn ffyddlon yn gweddio ac yn wasanaeth y gair yn ein plith. Ac ynghyd â'r heneriad yn harwain ni i lywyrchu goleuni efengil Iesu Grist yn yr ardal hon. Ydw. Gai ofyn i aelodau Capel y Ffynon i sefyll a gai wahodd yr heneriad ymlaen yma.
Yn enw yr arglwydd Iesu Grist, bugail mawr y defaid, a'r sail yr hyn da ni wedi glywed, ac ar ran Eglwys Efengylaeth Bangor, rwyf yn neilltuod i y weinidog yn ein plith, yn gweinidog a cheneriad yn ein plith. Gwylio arnat y hun, gan fod yn ffyddlon mewn gweddi drosod y hun a'r gynulleidfa o dan dofal. Gna waith Efengylwr, pregetha'r gair, bydd yn barod bob amser bod yn gyfleus neu yn anghyfleus. Ar gyhoedda, cerdda, calonoga, a hyn ag amyne'r dib am weddio rwan. Wrth i ni neilltuo Rodri. A'r gwyddiw dad, da ni'n diolch dy fod ti yn dduw da. Dy fod ti yn dduw hyfryd, dy fod ti yn rhyfeddol. Da ni'n diolch am dy ddaioni di. Diolch bod ni yma rwan yn cael cydnabod dy fod ti yn gweithio a dy fod ti wedi galw. Ac o arglwydd yw dad, da ni yn dyfolu di. Da ni'n dyfolu di fwy nag unrhyw beth am yr arglwydd Iesu. Y byddi di ni fendithio fo, y byddi di ni gadw fo, y byddi di yn agos ato fo o arglwydd yw dad. Da ni'n cyflwyno weinidogaeth o'i ti, a da ni'n gofyn i'r weinidogaeth yna i fod yn ffyddlon o arglwydd yw dad. Pan ni o arglwydd yw da ardal yma. O dad, da ni eisiau gweld pobl yn dwy'n gogoniant i ti. A felly da ni'n gweddio yn diolch am yr atgyfodiad. Amen. Rwy'ch chi gyd eistedd a wrth gwrs dydi Rodri ddim jyst yn dod yma ar ben ei hunan, mae'n dod efo Gweno a Llio a Lleici. Felly mae Debra am ddod ymlaen i weddio dros y teulu. Yn gweddio. Arglwydd Dduw, dyn ni yn mor ddiolchgar i ti am dy ffyddlondeb di dros y flynyddoedd. Diolch i ti am ateb yn gweddio ni. Fod mor garedig a dod ar teulu hyfryd yma, Rodri Gweno, Llio a Lleici ata ni ym Mangor. Ni'n diolch i ti am y ffordd y ti wedi arwain ni a nhw yn ffyddlon at y sefyllfa nawr. Ni'n diolch i ti am y cyfle newydd yma, ni'n diolch i ti dy fod ti wedi arwain y ffordd, dy fod ti yn dy ragluniaeth wedi dangos y ffordd i ni. A ni'n gweddio, ni'n diolch i ti, Iesu, dy fod ti yr un peth, ddoe a heddiw ac am byth. Ond ni'n gweddio'n arbennig am heddiw. Ni'n gweddio'n arbennig i ti fod gyda Rodri a Gweno a Llio a Lleici wrthyn nhw symud draw i'r ardal yma, wrthyn nhw wneud y newid yma, wrth i'r cyfnod newydd yma iddyn nhw. I fod yn rhan o teuluaethu nhw, ac yn gweddio dros nhw ac yn cefnogi y gwaith yma yn yr eglwys. Dad, dyn ni yn gweddio fel nath yr Apostol Paul gweddio dros yr Effesiad. Boed i chwi, Rodri Gweno, Llio a Lleici, sydd â chariad ymreiddyn a sylfaen yn eich bywyd, gael eich galluogi i ymgyffred ynghyd ar holl saint, beth yw lled a hyd ac uchder a dyfnder cariad Crist. A gwybod am y cariad hwnnw i fod uwchlaw gwybodaeth. Felly dygir chwi i gyflawnder hyd at holl gyflawnder Duw, iddo ef, sydd ar gallu ganddo i wneud yn anrheithol well na dim y gallwn ni ei ddeisyfu na'i ddychmygu trwy'r gallu sydd ar waith yn ni. Iddo ef y by'r bwr gogoniant yn yr eglwys ni ym Mangor ac yng Nghrist Iesu, o genhedlaeth i genhedlaeth, byth bythoedd. Amen.
Wel, da ni eisoes yn gwybod bod Rhodri a Rhyn yn gyfeillion ers sawl blwyddyn. Yn ddiolchgar bod ni ddim yn gwybod yr hanes I gyd efallai. Ond yn llawenydd I ni bod Rhyn wedi cytuno I ddod yma I rannu gair efo ni heddiw, gair I Rhodri a gair i'n unna fel eglwys ym Mangor a'r eglwys yn ehangach. Felly wedi I ni ganu yr emyn nesaf. Hoff emyn Rhodri, mae'n debyg, yr emyn nesaf yma, mi ddaw Rhyn ymlaen I rannu'r gair efo ni. Iesu hunan yw fy mywyd. Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Gwader anherfynol ydyw meddu deiar, da na dyn, colled ennill popeth arall, ond I ennillir di dy hun. gynt I setlo'n hyn, a wedyn nes I gofio bod yna feicroffon yna, fysa chi'n clywed fi'n canu, so nes I stopio. Yna feicroffon yna, fysa chi'n clywed fi'n canu, so nes I stopio. Rhodri, neud I fi wisgo siwt eto. Dwi'n gwybod beth I obsesiwn, Rhodri. Mae'n prodi, a dwi'n gorau gwisgo siwt, mae'n cael ei ordeinio, dwi'n gorau gwisgo siwt. Mae jyst eisiau gweld os ydy'r siwt brodas dal yn ffitio. A efo chi prawn ma, dair. Cyn I ni edrych arni yn fanwl, mae'n bwysig I ni gael chydig bach o'r cyd-destun. Ers faint ti wedi dechrau fel gwrindog yma mewn Rhod? Bythefnos. Ti'n mwynhau? Second thoughts? Couple of ffynon, second thoughts? Yeah. Ar ddechrau unrhyw weinidogaeth newydd neu swydd newydd neu gyfeillgarwch neu berthynas newydd, mae yna gyfnod da ni'n galw'n yr honeymoon period. Cyfnod o ddod I nabod, ffeindio pethau'n gyffredin, ceisio plesio, cyfnod lle mae pawb ar ei best behaviour. Ti'n gobeithio bod chdi'n unodiadau o'r Wenglis, Rhodri. Dy fydd misodd, oedd Dafydd yn deith ar y ffôn, bod gwbl. O fel arfer, mae'r cyfnod mis Mel yn darfod.
Ac yn darlleniad ni, mae eglwys ifanc yr arglwydd Iesu Grist wedi gweld ben mil yn cael ei ychwanegu at trais corfforol. Ac wrth i'r trwbl mae o'r tu allan dawelu dipyn bach, mae trwbl yn codi o'r tu mewn. A dyna lle mae actau 6 yn dechrau. Yn yr eglwys oedd yna nifer o weddwon yn yr eglwys, ac oedd y rhai yn groeg i iaith yn teimlo bod y rhai Hebraeg yn cael ffafriaeth drostyn nhw. Dwi'n gwybod, ydych chi'n cael trafferth felly'n Capel y Ffynnon? Aelodau yn byw ar y tir mawr yn naturiol, rili, yn edrych lawr i trwyna ar y rai sy'n byw ar yr ynys. Ond beth bynnag, maen nhw'n gwneud wedyn beth sydd yn dod yn naturiol, a mae'r gwyn yn cyrraedd arweinwyr yr eglwys, yr apostolion. Maen nhw yn dal ar hyn o bryd yn arweinwyr yn Jerusalem a heb ledeini allan i ddinasoedd a gwledydd eraill efo'r newyddion da am yr Efengil. Mae'r gwyn yn cyrraedd yr arweinwyr, a dwi'n siŵr bod hyn yn brofiad i bob gweinidog. Meirim Morris, ydych chi'n cael hyn cyn pregethu? Beth dwi'n gwybod faint o weithiau cyn oedfa dwi wedi cael rhywun yn dod ati fi a dweud, di'r tecell ddim yn gweithio. Na ni. Mae angen newid cloc y boiler. Mae hwnna'n help i mawr i fi cyn i fi i ddechrau yr oedfa. Mae yna drafferth yn yr eglwys, a dim rhywbeth fel bod y tecell ddim yn gweithio ydi, mae'n broblem go iawn, a allai hyn achosi rhwyg yn yr eglwys. Nid yw'n addas ein bod ni'n gadael gair Duw i weini wrth fyrddau. Dewisiwch gyfeillion 7 o ddynion o'ch plith ac iddynt air da, yn llawn o'r ysbryd ac oedd ei thineb, ac fe'i gosodwn hwy ar hyn o orchwyl. Fe barhawn ni yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. A dyna beth sy'n digwydd. Mae 7 o ddynion yn cael ei dewis i'r gwaith. Cyfrifoldeb digon tebyg i ddiaconiaeth, oriaeth i'r pethau. 7, ydyn ni yn darllen hyn, bod gair Duw yn mynd ar gynnydd. Roedd nifer y disgyblion yn Jerusalem yn lluosogi'n ddirfawr a thyrfa fawr o'r offeiriad hefyd yn ufuddhau i'r ffydd. Eglwys ifanc, mae yna broblem yn codi, maen nhw'n delio efo hi, ac yn y delio efo'r broblem yna, dyn ni'n cael rhyw fath o linyn mesur ar gyfer yr eglwys trwy hanes. Mae'r delfryd yw i gael o leiaf un person wedi osod ar wahân i ganolbwyntio ar weddi a gwasanaeth y gair, neu weinidogaeth y gair. A wedyn mae pobl eraill yn edrych ar ôl clyfar i fod yn gryno, a fydden ni'n rhoi yn categori yna, neu wneud mor gryno a dwi'n efo clyfrwch ar ei gyfer o, ydy dwi eisiau siarad efo ti, Rodri, a dwi eisiau siarad efo nes i'n gweld o, so na aelodau Capel y Ffynnon yn eistedd tu nôl i fi. Nes i weld yr un eistedd ymlaen i'n sefyll i fyny, ond dych chi'n secret aelod ar un o bryd, dwi'n gwybod pwy dych chi. Ond dwi eisiau siarad efo chi hefyd, aelodau Capel y Ffynnon. So dwi eisiau, Rodri Paffan, dwi'n spotio yna edrych ar Cyfarfod, fysa nhw'n gallu edrych ar ei ôl. Dwi eisiau tynnu dy sylw di at sut mae'r apostolion yn ymateb i beth sy'n mynd ymlaen yn yr eglwys, Rodri. Nid yn y ffurf negyddol, dweud y gwir gaeth, y gair. Mae yna lot o bethau mynd i fod yn brwydro am dy amser di, am dy egni di, yn yr eglwys, yn y gymdeithas, ym Mhen y Bont. Mae rhaid i ti fod yn ofalus nad yw'r pethau ma'n tagu nac yn cymryd dy ffocws di oddi ar y prif bethau. A mae'n hawdd yn digwydd. Dwi'n gwybod os ydych chi wedi cael y profiad o fynd fyny grisiau nôl rhywbeth, ac ar y ffordd ydych chi'n cofio, tra dwi fyny grisiau fedra i wneud hyn hefyd, a wedyn mae'n hawdd cael yn said tractynnu dy sylw di oddi ar dy brif leunoriaeth, gweddi a gweinidogaeth y gair. So dyna'r negyddol, paid y gadael i ddim byd dod yn y ffordd, ar ochr mwy positif, rhod y hun i weinidogaeth y gair. Bydd yn ddyfal yng weinidogaeth y gair. Nes i ofyn yn ogla fel yr arglwyddiad, canna'r gair. Bydd yn wrth sefyll yn y pwlpid ar gyhoedda, cerydda, Iesu Grist, drwy fod yn am sydd ar lwybr colledigan gweddi. Fe barhawn ni yn ddyfal yn y gweddio ac yng ngwasanaeth y gair. Mae bugeiliaid praidd Duw i... A mae gweddi'n mae'n rhywbeth sydd yn digwydd yn y dirgel, ac felly mae'n bwysig i ti wneud yn siŵr nad wyt ti'n esgeuluso'r hyn nad o'r o beter.
Not new organised, gweddia dros y gwaith, dros weinidogaeth y gair, gweddia dros y ddinas a'r wlad, ond gweddia na aml yn eu tai nhw I sylw y bugail mawr. Dych chi wedi bod rai misoedd erbyn hyn heb weinidog, a dydych chi wedi gorfod ymgymryd efo gwahanol dasga a swyddogaethau y mywyd a gwaith yr eglwys. Dwi'n siŵr bod wedi bod yn gwneud iawn fi. Dych chi wedi bod yn gwneud gwaith. Gwaith falla oedd y gweinidog o blaen yn arfer gwneud, a falla bod chi'n teimlo ar fedrith rodri drefnu'r lifts. Yn ddeithio ni, fedrith o ddim wneud y DIY. Sgriw yn wal o blaen. Rhoi sgriw yn wal, ta angen sgriw yn rhoi yn y wal yn y lle iawn, yn neud siŵr bod nhw ddim weiars na'n byd tu nôl o, a ti'n cael y drill. Ti ddim yn cymryd y drill a hitio'r sgriw, achos nid hoelen ydi o, a nid morthol ydi drill. Ti'n rhoi y drill i mewn, neud y siŵr bod yna fatri, a ti'n gwasgu, mae o'n gwybod yn iawn sy'n ma'n gwneud hyn, neu yn barisio fo flaen pawb. Ond ti'n gwasgu'r drill, gwasgu'r bwtwm yn y drill, mae hwnna'n rhoi yr sgriw i mewn. Gnewch ddefnydd da. Rydw iddo fo'r cyfle I wneud hynna'n flaenoriaeth. Gnewch bopeth allwch chi i'w helpu I roi I hyn I weinidogaeth y gair. Nid dim ond wneud yn siŵr bod o ddim yn cael ei distractio, ond bod chi yn I annog o I daflu hyn I mewn i'r gorchwil yma. Dyna I flaenoriaeth o yma, felly annogwch ef yn hyn o beth ym mhob ffordd bosibl. Wel sut? Wel pan mae'n siarad efo chi, grandwch. Gnewch yn siŵr bod chi hefyd yn edrych fel bod chi'n grando. Mae yna rai sydd yn grando, ond maen nhw'n edrych fel bod nhw ddim, a mae'n digon anodd I bregethwr. Gweddiwch am I amser o'n y gair, a'i amser o efo'i arglwydd ar ei ben ei hun. Gweddiwch y bydd yr ysbryd glân yn rhoi clistiau iddo fo'i glywed, a'r geiriau iddo fo i'w ddweud. Gweddiwch am lwyddiant pregethu y gair. Paratowch eich hunan I fod o dan y gair, dewch yn effro a ddim yn flinedig. Ewch i'r tŷ bach cyn yr oedfa, fel bod chi'n gallu canolbwyntio a ddim meddwl pryd y gewch chi gyfle I fynd wedyn. Dowch a'ch Beibl, rhowch y ffôn ar airplane mode. Triwch gael gwared o bob prysurdeb, pob distraction. A dewch yn ddisgwylgar I gyfarfod efo'r Duw byw yng nghwmni eich gilydd. A byddwch fel y Bereaid. Rhoid eich hunan i'r gair hefyd, nid dim ond disgwyl bod Rodri'n rhoi ei hun i'r gair. Bwyd o'ch hunan yn ogystal â cael eich bwydo gan Rodri. Gan iddynt derbyn y gair a phob eithgarwch, gan chwilio'r ysgrythyrau beunydd I weld a oedd pethau fel yr oeddent hwy yn dweud. Bo chi'n gyfarwydd efo'r arglwydd eich hunan. Bo chi'n gyfarwydd a'i airo, yn barod I rando. A wedyn yn drydydd, gnewch bopeth allwch chi i'w helpu I roi ei sylw I weddi. Mwyn gweddio, mae angen iddo fo gael amser. Amser ar ei ben ei hun I fod yng nghwmni I arglwydd. Os di Rodri'n gweddio neu beidio, I gyfrifoldeb bod I hynny, eich gwaith chi ydy gwneud yn siŵr bod ganddo fo'r cyfle. Ond dim ond amser sydd I angen arno fo, mae angen iddo fo wybod sut mae pethau efo chi. Oes na amheuon yn eich poenydio? Oes na dristwch neu oes na friwia gyda chi sydd angen balm? Ydych chi'n anhapus, yn aniddig, yn sal neu'n teimlo fel bod chi'n oeri yn ysbrydol? Dwedwch wrth Rodri. Bugail ydi o, nid mind reader, mae angen I chi ddeud, fel bod o'n gallu gweddio trosach chi. Rhannwch hefyd yr atebion y derbyniwch chi weddia, fel bod o'n gallu rhannu yn eich llawenydd chi ac yn eich diolchgarwch chi. Fydd dim angen I Rodri wybod pob manylun bach yn eich bywyd chi, ond rhaid iddo fo gael y cyfle I ddod i'ch adnabod chi, mwyn gweinydogeithi chi o'r pwlpid a gweddio trosach chi yn ei stafell yn fwy effeithiol. A dwi eisiau gorffen trwy siarad efo T-Rods ac efo Capel y Ffynon hefyd. Dwi eisiau siarad chydig am sut ydych chi'n fod I wneud hyn oll. Sut ydych chi fod I wneud hyn oll. Does ddim byd newydd yma, a'r peth yma'n gyfarwydd I ni, ond y peth yna, da ni'n dieddol I hanwybyddu a rhoid yn hun I bethau eraill a gadael I brysurdeb eraill ddod yn lle. Sut ydyn ni'n wneud? Beth sydd fod yn amgylchynu yr pethau elfennol yma? Wel, nathon ni glywed yn y darlleniad
reit ar ddechrau'r gwasanaeth o Jeremia. Hanes Jeremia yn cael ei daflu mewn I Bydew. Mae swyddogion Sedecia y Brenin yn mynnu bod Sedecia yn taflu Jeremia mewn i'r Bydew yma gan bod o wedi bod yn llefaru gair Duw wrth y bobl. Mae Duw wedi dweud a cael dead at y Babiloniaid, yna mi fyddwch chi yn marw. A dydyn nhw'n licio hyn, maen nhw'n meddwl bydd hyn yn gwneud i'r bobl colli hyder cyn y frwydr fawr. Ac mae Sedecia yn cytuno am yr anghyfiawnder yma. A mae'n gofyn am ei ganiatad o I achub Jeremia o'r Pydew. Mae'n cael y caniatad, mae'n lot fedrwn ni siarad amdano fo am Ebed-melech yn fanna, ond dwi eisiau ni I ganolbwyntio ar un manylion. Dwi'n mynd I ddarllen rhai o'r adnodau I chi eto I ni gael yn atgoffa. Cymerodd Ebed-melech y gwir ac aeth i'r ystafell wisgo yn y plasty, a chymryd oddi yno hen garpiau a hen fratiau, a'i gollwng I lawr wrth raffau at Jeremia yn y Pydew. A dywedodd Ebed-melech yr Ethiopiad wrth Jeremia, gosod yr hen garpiau a'r bratiau dan dy geseiliau o dan y raffau. Gwnaeth Jeremia felly, a thynasant Jeremia I fyny wrth y raffau a'i godi o'r Pydew. Nawn ni siarad am I ddewrdor o ella rhyw dreto. Mae Ebed-melech yn achub Jeremia, ond mae sut mae Ebed-melech yn achub Jeremia yn werth I nodi. Mae'n gwneud hynny a tynerwch a cariad rhyfeddol. Dio ddim just eisiau I Jeremia gael dod allan o'r Pydew I gael bwyd. Mae eisiau I Jeremia gael dod allan o'r Pydew yn gyfforddus. Mae'n anfon cadachau lawr fel bod o'n gallu gwarchod breichiau Jeremia rhag arwder y raffau. Duty makes us do things well. Love makes us do things beautifully. A mae'n harwain Ni at yn arglwydd. Yr un dwi wedi bod yn annog-rodri a chitha fel aelodau capel y ffynon I fod yn closio ato fo. Ond nid felly mae'r bugail da yn achub a'n cadw ni yn dyner. Mae'n yn adnabod ni a mae'n yn galw ni wrth yn henwa. Mae'n yn harwain ni ger llaw dyfroedd tawel. Mae'n gwneud I ni orwedd mewn porfeidd breision. Mae'n yn gwarchod ni yn y dyffryn tywyll di. Mae'n byw bywyd perffaith. Y bywyd oedden ni'n fod I fyw mwyn I ni allu cael rhan o'i gyfiawnder ef. Mae'n rhoi I einioes dros y defaid. Mae'n dioddef cosb I holl gamweddau a'i hanffyddlondeb. Mae'n gwneud y gwaith o achub I gyd. Dio ddim yn gadael rhywfaint bach ar ôl I ni wneud. Mae'n cyflawni y cwbl. A mae'n yn cynnal ni, mae'n yn cadw ni, mae'n darparu ar yn cyfer ni. Mae'n gaddo na fydd o byth yn gadael I ddefaid. Fe fydd o gyda nhw hyd ddiwedd amser ac I dragwyddoldeb mawr. Ac mae'n gwneud hyn oll yn dyner. A felly Rhodri, rhod y hun, I weinidogaeth y gair ac I weddi, a gna'r holl waith gyda thynerwch, yn yr honeymoon period a tu hwnt. A fel aelodau yng Nghapel y Ffynon, a falle darpar aelodau Capel y Ffynon sydd yma, anogwch Rhodri I wneud I waith, ond gnewch hynna I gyd a thynerwch. Lapiwch I freichio fo a chydachau. A bydd y gweddill o'n ni yn gweddio. Y bydd Duw yn adeiladu eglwys yma ym Mangor ac yn ei defnyddio I ddwyn gogoniant a clod a mawl iddo fo'i hun yn dad a mab ac ysbryd glân. Amen. Diolch fawr iawn Rhyn. Mae hwnna'n air I ni ym Mangor I Rhodri, ond dwi'n siŵr mae'n air I ni gyd. Ac fel soniwyd yn gynharach, mae'r cynheuaf yn fawr ond y gweithwyr yn bryn. A da ni angen bod yn dair y dyddiau yma'n gweddio bod Duw yn ei ras yn anfon gweithwyr i'w gynheuaf. Mae'n lawer o le I mi ddiolch prynhawn yma. Diolch I swyddogion a gweinidog Ebenezer am gael defnyddio yr adeilad yma. Diolch
am yr holl waith paratoi sydd wedi bod yn digwydd, yr holl bwyllgora sydd wedi digwydd gan rai wrth i ni geisio trefnu bod ni'n gallu galw gweinidog. Mae yna gymaint o waith sydd wedi mynd y tu ôl i hynny. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan yn y cyfarfod yma. Mae pob cyfraniad wedi cael ei werthfawrogi. A peidiwch â brysio oedd yma. Mae yna fwyd wedi ddarparu yn y neuadd tu cefn. A plis dowch, neu da ni'n mynd o fy bita sandwiches ac acennau am wythnosau. Felly, croeso i chi aros. A nid jyst i gael y bwyd, ond i ni gael cymdeithas efo chi a mwynhau'r gymdeithas honno efo yn gilydd. Ond mae'r diolch pennaf wrth gwrs yn mynd i Dduw am ei ras rhagorol a'i gariad tyner tuag ato ni. Os oes yna rhywun yma sydd ddim yn siŵr eich perthynas ar arglwydd Iesu, dowch i siarad efo un ohono ni. Byddwn ni wrth yn bodd yn cael eich sicrhau chi bod y Duw yn Dduw tregarog, yn Dduw graslon. Os ydych chi'n siŵr sut mae hynny'n gweithio, dowch i siarad, mi fyddwn ni wrth yn bodd yn cael egluro chydig bach i chi a gweddio efo chi. Yn y cyfamser, da ni'n gweddio bydd Duw yn bendithio i air yn yn gwlad yfory. Mi fydd yn gwasanaethau ni'n cael ei harwain gan Rhodri. Da ni ar hyn o bryd, rhaid o'ch chi ddim yn gwybod efallai, mae ganddo ni dipyn o anhawster efo adeilad capel y ffynon oherwydd Pydredd Sych. Felly, da ni'n addoli ar hyn o bryd yng nghanolfan Penros Garnedd am 10:10 a mi fydd yn ysgol Sel i'r plant cyn hynny. A mae croeso i chi hefyd i ddilyn ni ar y we os ydych chi'n dymuno efo YouTube. A fel soniwyd wythnos i fori, da ni efo gwasanaeth arbennig yn y prynhawn gwasanaeth bedydd, lle mae un ddoth i ffydd yn plith ni yn ystod y pandemig yn cael ei fydyddio, a fydd hynny'n digwydd yn Penrallt pnawn Sul nesaf. Gadewch i ni orffen efo emyn. Un o'r emynau newydd Saesneg yma sydd yn anogaeth i'r eglwys fynd ati. Nid rhyw ddathliad a wedyn dyna fod i hwn, ond mae'n gychwyn i waith neu benod newydd yn ein gwaith yn dydi. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Y rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid, gwrthodon gelwydd yr un drwg, cans cariad yw rhyfelgri'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig.
Bydded i'r arglwydd ein bendithio a'n cadw. Bydded i'r arglwydd lywyrchu ei wyneb arno a bod rigarog wrthym. Bydded i'r arglwydd edrych arno a rhoi ni heddwch. A bod i'r ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw ein tad a chymdeithas yr ysbryd glân aros gyda ni o'r awr